Malɛ kɛ run waŋä ɣän Ci Brown Bol kä Naath International Radio of America. Ruacɛ kɛ yɛ kɛ thok Naath kɛ thok nɛɛni ti Naath kɛ jɛn thaak ɛmɛ go̱o̱r ɣöö tëëkɛ ti bä la̱t yɛ ti bia li̱eŋdiɛn nhɔk ɛn tämɛ bia rɔ̱dun pal piny kɛ kɛ. Ɛn walɛ ɛ cäŋ ɛ 23 kä pay ɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn wi̱cdɛ kɛl kä pay ɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn ruɔ̱n 2018. Ma thiec ɛmɛ wëë kä dëëcni diaal kä veteran ni diaal tin te kä SPLA mëëdan. Ɛn ɣöö bä yɛ thiec kɛ question ni ɣöö ɛn Taban Dɛŋ Ga̱a̱c Puɔ̱nydɛ ŋa kä kɔn kɛnɛ wut mi la cɔal i̱ Kök Ruɛɛ. Kɛn tëëkɛ amalian mi cikɛ mo̱o̱ thi̱n mëë ti kɔn dëëcä. Lunydä jɔk kä dhal dhal tu kä Red Army mëë ba̱a̱cä mi jek ɛn Taban Dɛŋ Ga̱a̱c jek yɛ cɛ luny wi̱c. Dhɔr mi la cɔal kɛ Yitäŋ. Jɛn cɛ mi wä dëëcä, I mean, cɛ mi wä ko̱o̱r kä cɛ ta̱a̱dɛ kɛ Kök Ruɛɛ. Ëë lar ɣöö nɛnɛ yio̱nyɛ wum kɛ kä ŋɛɛnyɛ nyɛɛrɛ kä penyɛ ji̱thkɛ kɛ dualiɛn. Kɛ ɣöö kɛlɛ kɛnɛ go̱o̱r gua̱th kɔn ti yio̱w thi̱n. Taban la go̱o̱r ni gua̱a̱n ti Gäräŋ thi̱n bɛ Gäräŋ kulɛ wä jiɔk kä ci ŋak wee nɛ, ci ŋak wee nɛ. Gua̱a̱th ɛn ti thäl pɛ thi̱n, gua̱a̱th ɛn ti Riɛk Macar thi̱n. Bɛ nɛy ti kɔn ɛ tɛɛr kɛ ko̱r ti la̱t kɛ ŋɔaani bɛ kɛ kulɛ wä gɔany kɛ ɣöö bɛ wee jek. Mi derɛ kulɛ wä jek gua̱a̱th kɛ jɛ kɛ bɛ yio̱w kulɛ wä jek kɛ jɛ. Ɛ jɛn ëë nööŋ jɛ kä Yitäŋ kɛ ɣöö bɛ yio̱w bɛ mɛk. Jɛn kɛnɛ mi wä ko̱o̱r. Thilɛ ko̱r mi cɛ mi wä thi̱n ni mëë wëë kä bil ni mëë wëë kä dhɔr mi la cɔal kɛ i̱ Boŋga kɛ 83 kɛnɛ gat kɛɛl mëë cia nɛn thi̱n cɛ ta̱a̱dɛ kɛ thɔr. Jɛn derɛ kac bi kac derɛ rabol kɛ ɣöö ci Riɛk Macar ben. Riɛk Macar mi ci liɛlɛ ja̱ ba wut a ba wut a bɛ wä ni ɛ gua̱a̱th ɛ tëë thi̱n ɔ. Cuɛ rɔ kulɛ wä ri̱t yɛth ram mi dɔ̱ŋ ci jɛ moc kɛ gua̱a̱th. Jɛn ɛ ŋa derɛ rabol kɛ ŋa? Kä ŋa nhɔk ɛmɛ ro̱l Nuäärä? Kä ŋa derɛ rabol kɛ jɛ kɛɛl ɔ? Ciɛ wee ja̱a̱ŋ ɛ tɔ̱ lɛ kɛn ɛ nhɔk ni mi jiääk kɛ ɣöö mi lo̱k i̱ Nuääri kulɛ kɛn i̱ a nhɔk cäŋ jiääk i̱. Lɛ ja̱a̱ŋ ji̱ a nhɔk mi lo̱k i̱ ciɛ muɔɔri. Ŋäc kɛn ɛ Taban ni ɛ ŋa ni ɛ Salva Kiir Mayardit ca dee thiec i̱ Taban ni ɛ ŋa mëë ti kɔn kɛ SPLA-IO, mëë ti kɔn kɛ SPLM kä Liberation Movement. Kɛn Taban mi wä ko̱o̱r. Ɛ dee liɛl nyiman a lar i̱ bɛ rabol i̱ kɛ wee ci Riɛk Macar ben wi̱c derɛ jɛn derɛ rabol derɛ wä nikä. Ɛ wä ni derɛ wä thi̱n ɔ. Kä ŋa bi wä kɔɔr liɛl ɛ bɔ. Mo̱o̱ nakä thuɔ̱k i̱ yɔɔ. Ɛn ɛ yɛ ca puul yɛn a puɔl kɛ ni ja̱a̱ŋ dee go̱o̱r näk Nuäärä tɔ. But yɛn Nuäärä kɔ̱kiɛn yɛ ca puul thok gua̱a̱k wä Taban Dɛŋ Ga̱a̱c thi̱n. Ni ɛn tämɛ dee na wä cäŋ ni riɛk kɛ jɛ duŋ thil i̱ wee ci nɛy kulɛ cir kɛ leet, ci nɛy kulɛ cir kɛ thar a lɛt kɔɔr Garaŋ Macar. Derɛ wä wi̱cni wee derɛ wä luny jɔk. But cɛ dee kulɛ tuɔɔk. Cɛ dee kulɛ mi tuɔɔk. Bakɔ liɛl ɛ näk ɛ nan. Ɛ ŋot kɛnɛ ni cop kä cɛ bi mi cop ɛ kuäŋ ŋäcɛ ni jɛ gɔaa. Ɛ ɣöö cɛ la Riɛk Macar ɛ dan. Ëë lɛ jɛn a mislead, ëë lɛ jɛn a lät ti diaal. Kä bi Riɛk Macar cu yio̱o̱k ɔ ba Riɛk Macar ɛ walɛ nɛmɛ. Riɛk Macar ɛn tämɛ nɛmɛ. Riɛk Macar kɛ 2018 nɛmɛ. Cakɔ wit cɛ muɔth cɔ i̱ ci rik kɛ tuŋ jiɛth. Bakɔ liɛr an ŋuɔth anan a ka̱n ɛ yɛn ɛ larɛ ɛ jɛn ɛ dee nɛ yɛ lar ji̱ nɔmɔ gan yɛ kek lam. Lacdu ca bi luɔ̱ŋ bi kulɛ jiɛn kä Junub Sudan ɛ jɛn ɛ ŋäcnɛ yɛ. Kɛ ɣöö ɛn Garaŋ la yual ɛ lo̱l nyɛ kiɛɛr bä cɛ dee mɛ rabol ci ɛ dee kui̱c ɛ dee. Ɛ Garaŋ ɛmɛ bi ɛ ben pɛl kɛ yio̱w ti 70,000, ɛ Garaŋ ɛmɛ bi ɛ ben pɛl ɛ bɛ ben jiɛn kɔɔra ɛ duŋ yio̱o̱ni. Kui̱cɛ ni ti ba, kui̱cɛ ni turn left kɛ turn right, kui̱cɛ jɛ. Kɛn ɛmɛ wä dee jɛ. Ɛ useless mi te dee rɛ baŋ mɔ mi dar mi cuɛr mi a ramɛ. Mi nhɔk ni gua̱a̱ bɛ mi thi̱n. Dee yɛ rabol wä yɛn nikɛ. Kä bi riŋ ni liɛlun gua̱a̱ bia wä thi̱n kuɛ bakɔ liɛlun na kä ci nɛy bɛ pɛl. Ɔ Yecu Kritho ran Nazareth. Na rɛ kual la thuɔ̱k. Gan nyɛ kek lam. Yɛn ɛ gan nyɛ kiɛɛr piny liɛw. Bakɔ liɛlun ŋɔth to maximum. Oh Lord Jesus Christ of Nazareth. I'm sorry. Ɛ jɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn ɛ go̱o̱r wä bä lar yɛ Taban Dɛŋ Ga̱a̱c kɛnɛ lo̱l nyɛ kiɛɛr ɛ ŋa mi dee kɛ rabol. Kukɛ rabol, wäkɛ rabol kä Junub Sudan ɛn kiɛ ro̱l dɔ̱diɛn. Ɛ jɛn ruac mɔ, ɛ jɛn ruac in go̱o̱r wä bä lar yɛ kä bia liŋ. Mɛn dɔ̱diɛn ɛ correction kɛ gat dee cä lar yɛ pan ëë ca deport kɛ ka̱n ciöt ɛ wä ka̱m na thɔ̱ŋ mi. Gat ɛmɔ ciɛ gat wut ɛmɔ la cɔal ɛ Lat Jɔɔr Tɔŋ Yiëk Liɛm kä ciɛ Gatluak Dɛŋ Gatluak. Ɛ gat wut kɛ mi la cɔal kɛ Lo̱k Gatkuɔth kä California. Ɛ jɛn kɛnɛ dhol kɛl mia̱a̱ kä Puɔlɛn Mɛny, dhol Bentiu mi te kä Puɔlɛn Mɛny mi ca deport ca ciötkiɛn kulɛ wä mess up. Ɛ jɛn. So mi loni ɣöö Lat Jɔɔr Tɔŋ Yiëk ciɛ jɛn gatdu ɛn dhol ɛmɔ. Kä ji̱n ji̱ Gɔal Dɛŋ Gatluak kɛn kulɛ te ciekdiɛn ni Nyalual ciɛ jɛn gua̱n ciɛ jɛn dämandun. Ɛ ram mi dɔ̱diɛn go̱lä. Ɛ gat wut mi la cɔal i̱ Lo̱k Gatkuɔth kä California kɛnɛ dhol Bentiu ti ca deport kɛɛl ca ciötkiɛn kulɛ wä kui̱c. Ɛn jɛn ɔ kɛ kɛn te kä Jubɛ tɔ tin ca ciötkiɛn dee wä kui̱c mi loni ɣöö tämɛ. Bi lɔcdun bia ŋa̱c i̱ gat tɔ̱tɔ̱ ŋot ɛ kä thiec jɛn ɛn gua̱a̱mɛ. Kɛ nɛy kɔ̱kiɛn kɛ tɔ̱tɔ̱ kɛ tɔ ci cop kä Jubɛ tɔ te ciöt tɔ̱tɔ̱. Ɛn jɛn ɔ. Mɛn dɔ̱diɛn correction, Ayod, jɛn Ayod of Gawär of North America. Kɛ kɛn bi tekɛ ŋa̱r ɛ kɔk on 7 kä pay ɛn ŋuandiɛn, jɛn ɔ cikɛ ji̱ Pangak. Kɛ Ayot of Gawär, Gawär of Ayot kä North America ɛn gua̱a̱th ɛmɛ kiɛ kä United States of America under the leadership of William Ward. Kɛ kɛn bä tekɛ ŋa̱rɔ kɛ cäŋ ɛ 7 kä pay 4. Ɛ jɛn ɔ ji̱ Pangak tin la ji̱ Pangak tin cual kuääriɛn ni kuäär Pangak kɛn bikɛ ŋa̱r kɛ cäŋ kä 24 kä pay 4. Ɛ jɛn ɔ nɛy ti bi ŋa̱r kɛ cäŋ ɛ 7 kä pay 4 kɛ Ayot kɛ Gawär of Ayot of USA under the leadership of William Ward. Ɛ jɛn ɔ ji̱ Pangak kɛn bikɛ ŋa̱r kɛ cäŋ kä 24 kä pay ɛn ŋuandiɛn. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn den go̱o̱rɛ wä bia liŋ kɛ thok nath kɛ thok nɛɛni te naath kɛ jɛn gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ. Ɛn bä nyimaar kɛl kä Australia mi cuali Mɛrɛ Gatwec. Mɛrɛ Gatwec lɔcdɛ tɛth kɛ $100 tin ci Your Naath International Radio America. Mɛrɛ Gatwec, ɣöö Yecu Kritho derɛ ku lat tɛ lɔaac mi di̱i̱t mi tëëdi. Yɛn ji̱ Australia cäŋ ɛn ba ceremony ba lɛl kɛ kä yɛn in kɔn ba kɔn wek kɛ certificate. Kɛ ɣöö yio̱w ti̱ti̱ mi cikɛ cop kɛ gua̱th ni ti tëë mi cikɛ yɛn ji̱ Australia kɛ nɛy ti la cɔal kɛ ji̱ Israel.